The Elves and the Shoemaker. Retold by BookBox. Les lutins et le cordonnier. Réécrit par BookBox. Although Peter Schumaker worked hard and was kind to everyone in the village, he could never earn enough money making shoes. Peter Shoemaker était un cordonnier connu de tous pour sa bonté. Hélas, il n'arrivait pas à vivre de son dur labeur. On this particularly cold and snowy day, all he had left in his workroom was enough leather to make one last pair of shoes. Un jour, de grand froid et de neige, il ne restait plus à l'atelier qu'assez de cuir pour coudre une dernière paire de chaussures. That evening, Peter carefully cut up his precious leather and laid it aside for the morning, when he would sew them together. Ce soir-là, Peter coupa avec soin le précieux cuir et mit de côté les pièces pour les coudre le lendemain matin. The sun rose the next morning, and Peter was ready to start work. But to his great surprise, an exquisitely crafted pair of shoes sat on his work table. Dès le lever du soleil, Peter allait se mettre au travail, quand à sa plus grande surprise, il trouva sur son établi une magnifique paire de chaussures. "What magic!" said Cecilia, his wife. They quickly put the shoes in the shop window, for the holiday shopping season had just begun. C'est magique! S'exclama Cecilia, sa femme, et elle se hâta de mettre la paire dans la vitrine, car la saison des fêtes venait de débuter. As luck would have it, the shoes fitted the finicky Mrs. Sniggins perfectly, and she paid a generous sum for the fine fit. La chance leur sourit. Elles allèrent à merveille à la tatillonne Madame Sniggins, qui leur en offrit une bonne somme. With the money, Peter went to buy more leather, enough for 2 more pairs. Avec cet argent, Peter racheta du cuir, juste ce qu'il fallait pour 2 paires. That evening, he once again set to work cutting his leather, and he left the pieces on the table when he went to bed. Ce soir-là, il entreprit de nouveau son découpage et laissa les pièces sur l'établi avant de se coucher. Hoping for a good design, he fell asleep dreaming of shoes. Bien inspiré, il s'endormit en rêvant de chaussures. When he awoke early the next morning, he again found 2 finely crafted pairs of shoes before his eyes. Quand il se réveilla le lendemain matin, il trouva de nouveau 2 paires, superbement travaillées. Customers bought these up quickly, for they were masterpieces. Les clients s'empressèrent de les acheter,
car c'étaient de véritables chefs-d'œuvre. Now Peter could buy enough leather for 4 pairs of shoes. Cette fois, Peter put acheter du cuir pour 4 paires. This magical business went on for some time, and Schumaker's name became well known for the finest shoes in town. La magie continua d'opérer pendant quelque temps, et le nom de Shoemaker devint réputé pour la finesse de ses chaussures. These days, life was much better for Peter and Cecilia. La vie était à présent plus facile pour Peter et Cecilia. One day, Cecilia said, "I wonder who's been helping us so much." Peter announced, "Tonight, we will hide in the workshop and see what goes on there." And so they did. Un jour, Cecilia s'exclama « Je me demande bien qui a pu nous venir en aide avec tant de zèle. » Peter lui annonça alors « Ce soir, nous nous cacherons dans l'atelier pour voir ce qui s'y passe. » Et c'est ce qu'ils firent. At exactly midnight, 2 tiny elves tiptoed in and began to work, swiftly making the fine shoes. À minuit exactement, 2 minuscules lutins entrèrent sur la pointe des pieds et se mirent au travail sans tarder. They were shabbily dressed and weren't even wearing shoes themselves. Ils étaient habillés de guenilles et ne portaient même pas de chaussures. Before daybreak, they had already dashed off, leaving several pairs of shoes ready for sale that day. Avant le lever du jour, ils avaient déjà disparu, laissant plusieurs paires de chaussures à vendre le lendemain. Peter and Cecilia were grateful to these little elves and worried about them working so hard in such cold weather. Peter et Cecilia étaient bien reconnaissants envers les petits lutins et s'inquiétaient de les voir travailler si dur par une telle froidure. So Peter set to work making 2 tiny pairs of shoes, and Cecilia stitched 2 warm sets of clothing for each of them. Alors, Peter leur fabriqua 2 minuscules paires de chaussures, et Cecilia leur cousit 2 petits ensembles chauds. On Christmas Eve, instead of leather pieces, they set the little shoes and clothes out and hid themselves again. La veille de Noël, au lieu des habituels morceaux de cuir, ils disposèrent les petites chaussures et petits ensembles et allèrent de nouveau se cacher. At midnight, the elves popped in and saw the new clothes. À minuit, les lutins entrèrent et aperçurent les nouveaux habits. In a flash, they had them on their little bodies. They were so happy that they laughed and chuckled and danced right out the window, never to be seen again. En un clin d'œil, ils s'en emparèrent pour se couvrir. Ils étaient si heureux qu'ils se mirent à rire et rire encore, et sortirent en dansant par la fenêtre
pour ne plus jamais revenir. Peter continued making shoes every day, and he and Cecilia lived a very happy and contented life for many years, as did the elves. Peter continua de coudre des chaussures, jour après jour. Lui et Cecilia vécurent à jamais une vie heureuse et comblée, de même que les lutins.